Okay, mga kabarangay, no, adi kita na ha Barangay Guinsaurongan, ha siyudad han Catbalogan, kon diin nagdudumara hiton tinatawag nga City Hall at your doorstep, no? Hiton siyudad, ha ilarom han liderato hiton aton talahuron nga mayor, hi City Mayor Dexter Uy. So, anhi na iton mga taga City Health Office para iton mga libre nga consultation, no? Adton may mga karamdaman or bisan waray, an importante, no, magpa-check up gihapon kay libre ini hatag hiton maupay nga kaburuton hiton siyudad, City Health Office, no, ngan, of course, may-ada gihapon kita di mga taga CSWD. So, kon may mga concern kamo about hiton aton mga taga Social Welfare and Development Office, no, para hiton aton mga lolos, senior citizens, and iba pa, madali na po, no? Pwede dayon kamo dumaop ha pagpapasyal hiton aton mga taga City Hall, dida hiton aton mga barangay. So, sugad man gihapon, no, nakita kita din mga taga Bureau of Fire Protection, may-ada gihapon kita mga taga Women's Office, no? May-ada gihap kita mga taga GAD, adi ngani taga GAD office, no? Gender and Development, ngan, of course, nakani-kani hi Mayor Dexter Uy, naghatag gihapon hin mensahe, pangumusta hiton aton mga kabarangay, kay kada may-ada sugad dinhi, diri gud ginkakaligtaan ni Mayor, no, nga mapasyada gihapon hiton aton mga kabarangay, ngan mapangumusta gihapon hiton aton talahuron nga mayor, labis na kon ano iton ira mga gusto ipaabot hiton aton syudad. May libre gihapon nga arot, oh, makikita niyo ito nga bata ginaarotan, di ba? So, sugad ito, mga kasangkayan, no? Iton gindudumara nga programa, maiha ini nga programa hiton syudad nga tinatawag nga City Hall at your doorstep, no? An mga offices han syudad, adi na mismo aton mga barangay, nadaop na para mas maging magaan. Diri na kamo magkikinadto ha City Hall. Pero di gad siring karuyag sidngon nga diri kamo makadto. Karuyag sidngon, may mga panahon gihapon nga nakakalibre kita, no? Kay an syudad mismo in nadaop hiton aton tagsa-tagsa nga mga barangay bilang or kaparte hiton programa hiton aton talahuron nga mayor, ni City Mayor Dexter Uy. So, amo iton aton update yana nga Sunday, o Domingo pa gud yana, mga kasangkayan, pero tuloy an trabaho para hiton tuloy nga serbisyo ngadto hiton aton mga taga-barangay. JR Maribok po para hiton Catbalogan Program. Maupay po nga adlaw. Thank you.